Nos di e Louvre WITEC ta sumamente orguyoso di ta parti di e iniciativa aki di Cuida Aruba. Nos cu e marca e biaha aki marca Go, cu ta un insect repellent, ta duna bek na nos comunidad. Nos ta sumamente orguyoso di ta forma parti di esaki, un iniciativa super bunita paso Aruba ta di nos tur. Como parti di nos compania e responsabilidad social ta sumamente importante. Un biaha pa aña nos ta duna bek na comunidad y e aña aki nos cu e producto Go ta duna bek na comunidad den e parti di donacion. Nos a duna diferente material cu por a contribui na e dianan aki, dus e dia di limpieza aki y tambe nos tin un team di voluntario cu ta haciendo nan maximo esfuerzo awe tambe pa haci e limpieza na Aruba. E team di voluntario ta nos teamnan di di guysnan super fuerte, si ta nos coleganan di di trabou, sigur cu si. Nos ta gradici nan masha hopi tambe, pasobra mi ta kere e trabou voluntario ta bin di nos, no? E ta bin di nos curason pa duna bek na comunidad, no matter kico e ta, ki trabou e ta, grandi of chikito, ta hopi importante pa duna bek na comunidad. No, mi ta mi ta sinti un bon dor ku nos ta bin awe komo pa representá Go boluntariamente. Anto mi ta sinti e bon komo ku nos ta yudando komunidat tene nos lugar limpi. Trempan nos tabata kinan ta yuda personanan yena nan baki. Awor ku nos ta kana rònt piki tur e sushinan ku tin riba e vèlt pa tene e mantené e vèlt limpi. Otro banda tambe tin un grupo ta yudando banda di Pasífiko pikiendo sushi. Ke men mi ta sinti e bon ke men tur hende ta uní. E lugar ta chikito ke men. Ma e idea asina bon ku nan a uni henter Aruba huntu pa tene e lugar limpi. Mi ta ripará ku hopi hende ta haciendo nan kurai kas limpi. Ma wak un grupo ta pikiendo sushi rònt. Tin mi a ripará tin un poko hoben ta yudando komunidat ke men ta koriendo rònt piki sushi pa tira afó ke men e ta great. E ta algo great ku por keda ripití. I e ora ei nos por bisa nos isla por keda bo sa limpi no. E isla ta chikito. Sea e ta un great great idea ku nan a bin kuné. Mi ta spera nan por keda ripití kada pasa dos dos tres luna. I e ta uni e pais huntu no. Un ta yuda otro.